kralj u našem zanatu svakog jada. Sokole, každer svome didu. Kad bi ti niko reka da je ova budaletina od ćaćeti najpametniji čovjek na svijetu, bi ga za glavu skratio. Ma bi djavole, još bi ga oprkno poljubio. Tako ti je to. Pa niko se ne ljuti kad o njemu i njegovim dobro govoriš. Ali napose o didovima. Jer bo didovi su ona ždraka sunca u nami. I što su dalje od nas, to jače sjaje. I da nije njihove slave junaštva odre da bi nas đava lipi odnio. Dobro mumako smo vrterevko moja. Evo tebe šta zla učini? Moći dušu, ne učini. Stoga sam ti sva laka, luda. Zašto luda? Muči potrka moj, muči matane, muči. A kod boginama prosjecim povrst svih vragova, još i tog ostavi. Ma kojega vrterevko moja? Kojega? Ovoga u meni, matane moj, ovoga što me svu ko oganj sažeže. Gledaj kako si ježuri. Daj pomili me zerca. Svati je koža ko u kokoša. Poluću, sve sam ti je naslanim zrsima. Sam se krvu spalila, pa gogolja ko mast peti dan. Šta ti je? Koji ti je đava da te nije kakva bolešina skopala? Je, bolešina. Prolitnica, ona prava. Došlo mi podrkamo. Došlo ko što ikravi dođe, pa sve jedna na drugu. Daj, zavuci me makac ruku za leđa. Šta će te moja ruka? Evo ti daj čače, joka. Pogledaj me, gori mi. Goriš i sve to neke pigice po obrazu. Ako ikom zucneš ono salijom, baričak ću ti žeravicu uprkam, da znaš. Što da neka mi dobro učini? Neka to dobro ostane između mene, tebe i Boga. Kako reći vam pada? Se razumio? Dođoh skruše na vinčanje. Da iznesi tu korpetinu. Ne, s njom sam se ja odavna vinča. Od hrama Božjega nećeš praviti kuću trgovačku. Ne prodajem ja tu. Nego onako, nek se vidi. To ti ja uniku ruku svom Bogu dilo svog ramena prikazuje. Matane, hoćeš li uzeti ovdje nazočnu Nušu za svoju zakonitu ženu po običaju svete majke crkve? A uziman silu nečistu. Nuša, hoćeš li uzeti ovdje nazočnog Matana za svog zakonitog muža po običaju svete majke crkve? Ma di nećemo. Ti šuti. Uziman. Divac, utučeni pivac, svin je ženskim krivac, nema čepa za slavinu, tin, divac palatrin. Dobar momak, valja suva zlata, samo nema noćnog alata. Kad ja dignem prst, undan. A ako je u kužini? Nije, vidio sam ga u komšilu. A evo ga! To je čovjek pravi, što seli po Savi, ispod prkna žene, da nam ne uvene. Krep, živio nam Podrep! Podrep posta, ispod repa Podrep posta. Guz, živio nam Podrep! Iš, motorvan Podrep! Ispod guz! Maš volci! Živio nam Podrep! Ajde, tetak, pusti, dica, ko dica? Neću dići niš, samo da ih teta ne dohvati. Preš doći po svoje. Ma šta po svoje? Po svoje. Silo ti.
Slušaj ti, Matan će doći po svoje kad njega bude volja. Čula? A ti uspaljenice, ako se uspalila, eno, doli ti je maštir vode pa se oladi. Maštir vode pa se oladi. Maštir vode pa se oladi. Maštir vode pa se oladi.